Amasan hiche YouTube channel a nave ho jouse nabonun chibai. Tunia hin houlimpi diu hile Reverend S Prem Vaiphei. Ama hi eimite lah dinga very prominent pastor. Abana lekha jong sangtah ana sim hi dingin ginchat umin, lekhabu tamtah ana bol, ana jih in. Lekhabu sagi lang ana jih in, hiche ho lah hin eimite khang thusutna khat jong ana jih khan, ken jong kana sim in. Abana ama hi ahung kiha het dena khat chu hile, tuchung A Sante gal a Imphal a pat a the last man, the last man to leave Imphal. Imphal hin dalha, vaigei pen, nomlou sasa hung kidal, ahin dalha tobang. Army ten aga puidoh tobang hin, hiche hung kihoulim diu, abana ipu ipa khanglai uva ichen khompiu, U Keng te ho toh, le A Sante ho toh, ina kidou dan u, ahilouva le, eimite hi Manipur a foreigners ihiu ham ti ho, ama lekhabu jihna ho a pat a hi hung kihoulim diu hintin. Kipa ume hepa, tuni nang toh kihoulim thei ding am jin. Oh, kei jong kipa e. Nang le nang miten ahin het theina dingin self introduction hung kibol o. Self introduction ti ding a chu, ka min chu min eihet ma banga, Reverend S Prem Vaiphei a eihet ahin, ka min tah chu le, Dimkhothang kahi, ka penna, Japan gal laiya, gal khoh laitah a kanu le kapa te agal jamna uva, gam a lou bu a cheng uva, hiche chu Geldim lhang ahi a, Geldim lhang a ka pen jeh a chu, alhang min chu alah uva, Geldim, Dimkhothang eisah u ahi. Kapa hin Christian masa loi ahi jeh a, missionary sap ho naseipeh u. Jhumming cultivation chu sot lou ding ahi. Wet cultivation kihol un, ati chu kihet jeh a chu, thinglhang langa ana cheng chu, ailou bol theina, hichu kapa in angaito a, kaneo laiya, phailei bol theina, valley langa kahung kichonsuh un, hitia chu Meitei la kahung um in, kaneo a kipat a, Meitei ho culture umdan kiti ho jong hi, keiho a sangin bon kahe hen. Chu kahung seilet dan chu ahin, lekha simna ding school ana um pon, mun chom chom a school kai kana che che in, lekha sim kahahsat dan. Meitei la akium vang a chu, Meitei ho lah jeng a jong school ana um lou. Hitia chu, Chayaima a kana kai a, Kamuching a kana kai a, Tangkhul ho lah number 3 a kana kai a, le Thangkanphai a kana kai a, Motlung a kakai a, Motlung a matric pass kahi a. Matric ka pass in a chu, ka pass in le Pathen a katoh nom jeh a, Eastern Theological College, Jorhat na, Bible training kache a, LTH. Hiche chu 1970 a kahung chai a, 70 na chu Madras a, BTh kaga sim kit a, BTh kachai a chu, Serampore a, BD kasim kit a, BD kachai chai a hi GLS a kahung nei a, GLS a kanei na kona chu Manipur Convention ei recommend a eisol jeh uva USA a, California a, Fuller Theological Seminary a, master degree, Master of Theology in Missiology kaga chai a. Hitia chu, Pathen a kahung tohna chu, Sadar Baptist Association a katoh masapen a, Sadar Baptist Association bana, Manipur Baptist Convention. Hitia chu ban bana kahung toh ahin, Manipur Baptist Convention a kona kana a, Lairam Baptist te toh kahung toh khom a, hiche chu kachai phat na, Gospel Fellowship a, Meitei ho lah jeng a kahung toh a. Hiche chu kangah a kit na, All Manipur Christian Organization, hiche jong hi president a, kum ijat ham kahung pui, 2005 ma pat na 22 chan. Hiche chu kahung kimanchahna le kahung lekha sim dan ahi e. Ahile, tua nachate, cha ijat nanei a, nachate ipi ipi natou tam? Pathen lungsetna kachate hi, chapa ni, numei li hi a. Anumeinu chu Boinu kiti a, Boinu pa eiti uva. Johnstone a higher secondary a lecturer ana hi a. Pasal jong anei ta a, Tuboi a hon tu kicheng a. Ale, Johnstone a lecturer ana hi chu gal hi a hita boi, boi jena. Ama hi a insung mite toh, aloipa chu, bank natong ahi a, Guwahati a um uva. Chule ama noiya nu chu Samuel Vaiphei, ahi jong um uvin natin, 2013 kum a chu IRS ahung mu a, tu le tua hi Additional Commissioner hi a, CGST a. Chule ama noiya chu Agatha, ama chu pastor khat toh kicheng a, Manipur a um a, ama noiya chu Thanggoumang, Thanggoumang chu hi kit le, boi lai tah a Manipur, Imphal kahung dalhah u le, Kangpokpi a ka umna uva, Pathen koma dinga eidalhah tah uva. Pathen koma noiya chu Kim Grace, ama hi Bombay IIT a MSc Physics Honours ana chai a. Ama noiya chu Vasti. Ka chate lah a aneo pen nu chu Nemneilam ahin, Deichom a Vasti kasah u ahin, ama hi doctor ahin, Naxalbari a, West Bengal a, tuhin Christian Hospital a atong e. Oh. Ahile, nangho hi Pathen jal in insung lolhing mama nahi uvin na, chate ho jong kisonpi um mama. Ahile, a interesting langa hung lut phot leu hen. Tuchung hi iti dan a Imphal nahin dalha nom lou ham? Adik tah a chu kei thudik kadinpi a. Imphal chu pata, keima pata cheng kahi, keima in a cheng kahi. Meitei ten kigun lou hel a, ihung mo jeng u le, ka in a cheng kihi a. Sela pale, Pathen thacha lah a, senior loi kihi ta. Chuchu mihon, hitabanga isei dan tha na, iti eino jeng jong. Hitilai mun a hin, kathi jong le thing katin, kachi kanam a dingin taoving kate. Pathen boning kate tia kapan ahi. Hiche chungchon a chu, Pathen lekhabun eithamonna chu, Isaiah chapter 43 a, Pathen lhamonna kidang kasa. Chu Pathen lhamonna chu, hitia sei ahi, "But now, this is what the Lord says. He who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, I have redeemed you. I have summoned you by name, you are mine. When you pass through the water, I will be with you. When you pass through the river, they will not sweep over you. And when you walk through the fire, you will not be burned. The flame will not set you ablaze." Hiche hi ngainom dinga Pathen in asei ahi a, itahsan ding, imonpi diu ahi, eiseipeh ahi a. Hiche kamonpi a chu, Pathen phatsah louva keima, koiman ima eilo thei ponte ti ahi. Pathen katahsan jal a, hiche chu kapan den ahi. Ahile, imi sate jousen Imphal hin dalha tauva, nang na family a koi koi toh na um u ham? Imphal a. Family nga toh. Hilou, nangho family a mi ijat na um u? Chu family chu, chate naote mun chom chom um ahi a, kaloinu toh, kachapa, athipa chu toh, keiho ka um. Ahile, hiche midang ho hi kithat jeng junga, akivo toh, akirep toh, akikaimang toh, nangho hi imachan hung lo lou ham? Police te ahilou le security force ten guard nahung bol u ham? I security in guard eibol chu. New Lamlen a president thah khat kalhen uva, TT Haokip. Ama hi mi fel tah ahi a. Chuchu attack hung jong a chu army lamkai ho a contact vang uva. Hitia chu army ho, state force hilou, central force ho. Ahile, neh le chah la hoiya nakicho jiu, neh le chah chu a napot teng ule boi lou ham? Neh le chah chu Pathen jal a kaboi lou hel u. Ajeh chu, Meitei langa kipot te hijongle, aveng langkhat lang chu Pangal veng ahi a, Pangal veng a chu nop nop ma kache uva, bu le me kakichoh jiuva, chule keivang Pathen a kasun jeh a chu, jingkah seh jongle, walking kache. Boi lou. Boi lou va tu tu. Ahile ipi ti chu ma nangho, midang te akithat to, akisat to, ipi ipi to, mihem bol lou a kibol, gancha bol a kibol jeng jong lan. Nang hi, hitia na gom thei chu, ipi pen ta jeh hi dem? Pathen tha. Na thi a. Ale, adang te hi Pathen in aveng lou ahi dem, athi ho hi? Pathen in aven, aven lou chu kahe tapoi, keima chungchang a valan. Hiche Bible kasim lha chu, hiche vang katahsan. Tua hi jong anan sei, T.T. Haokip nati ham koi ham, tua ama jong thal toh kiman ti dan deu khat a, ana kijai na. Achai, achai. Ama jong chu, mihem lungthim abol u va, aman uva jail a um a. T.T. Haokip nahe lou, Haokip travel nei pa chu. Tang jail a. Ale Imphal a hitia nahung um u hi, midang kitha, mi athi amang ti um jeng jong ho nahet tho uvem? Kahet chu. Chu, keiho jong chu tha chimit ding eiti uva, attack hung ding ding. Every now and then, they attacked. But God, by His grace, protect us through the Central Force. Ale, gal a kon khu, akhut chalvai ko va, ipi pa masei jeng u. Thalan kap lou ham in sunga? Hi, mi, sepai um chu. Again, sepai um chu. Jan le attack hung bol ding teng ule, sepai chu nama chu nodoh kit nauva, tear gas ke chu bogui, bogui e. Lungmong a vang ki um lou pi. Lungmong a um lou e vang, kapu kapa sat sat, ka in mun tia chu na dalha nom lou na. Na, upa ta, chule, Pathen cha khat kihi a. Hiche Pathen helou a hiche bol bep mo hi. Hiche lai mun hi. Houbung tamna pen, houin tamna pen, Pathen lhacha ho tamna pen. Hiche mun a hin tun, Satan sepai ho hitin eibol jeng jongleu, Pathen lhacha lah a, a senior loi kahi tan, kei vang hilai a hi taona kaman ding ahi. Kagam le kanam dinga taona kaman ding ahi tia kapan ahi. Chuche a kona chu, in ni in thum ho jong chun, he u, he pa, pastor, nang kamonpi e, nang na um le ka um ding ahi atiuva. Ni li in nga chun eiumpiu chu. Ipi lha nahung potdoh ham? Lha ijat nahung um ham extra? Lha li. Lha li. Ale, nahung pot dan u jong hi, WhatsApp dunga nakimu in a video hi. Nang jong nomlou sasa gari a nakiheng lut ti dan deu nang nathusei ho jong hung kijai in. Center Force ten bulletproof gari ahin het lut u ti dan deu khat thusim aum in na. Hiche, ipi ti dan a koi hung kona, ipi ti nan puidoh ham? Eipui dan, Assam Rifle te hin, every now and then, pottan, pottan eitiuva. Kapot lou ding kati. Ale, akhat hi, Assam Rifle te CO pa ama hunga, Mishra. Uncle, ahipoi. Mob violence hung le protect kabol jou lou diu ahi atia. Ken jong, phalou sele, India hi one of the superpowers in the world. We could fight even the Chinese. We could fight the Pakistan. And such a mighty Indian Army in Nirmal neocha hi protect kabol jou lou diu ahi. Do you really mean what you say? Kati. Kachapa chun, in that case, give us in written the government, the army, Indian Army can no longer protect this New Lambulane. Tin lang written eipe ati kachapa nung sei a ken. No, I'm not satisfied with that. The written should be from the civil administration also. DC should give us. Because I'm living in my own land, in my patta land. And these lawless people, when they are trying to hunt me out, and if you ask me to go out, that means you are siding them, kati. Uncle, alo, de, hello, pa, no, va, hi, kijou jong le, kijou lou de, ti, hello, va, jan kima, no, va, intervening night, between September 1 and 2. Cha chu hung uva. Ale, che Eastern Command, Leimakhong, Eastern Command pa jong chun, kimupi dinga eina kousa ahi a. Che Eastern Command pan eikou peh na, eipu le a pang pa jong chun, Major pa jong chun, phone hung bol a, Uncle, nageh na ka um uve, ati a. Kati chu lama la um talou. Lamkai khat cha kimu talou. Sepai ho jeng, imacha seina theilou. Ale, ama toh kimu maimai dinga hung soh chu, in chunga kakal doh kit ei phal talou. Hia chu pungcha jong kibu louva kahung. Gari a chu by force a nahin hetlut u ham? Force, hiti by force a tilou piu chu. Hung, hung, hilang hun, hilang hun, iti vata. Kei chun khatvei jong chu common operation hung sa hin tin, mi hung ijat um ti check abol kon ham. Ale, nupi khat, che police khat chun, Nanti koma, jani gei na ding na van kikhel le kipu ati a. Chu tribal market na eipui uva. Tribal market na chu, census bol a kon um, ipi bol um ti kihelou chu, bullet proof gari ana um sau sau va cha chu, na lut diu ve ti uva. Imacha seina pa jong lou. Nahung pui, nan pui doh uva, nabona, na family nga um cheng, thana nan pui u na. Hiche la nang bou bou asei ha pen, athumang lou pen, adalha nom lou pen. Atan chu, itiu te ka thungai ding jeng e chu la. Hiche an pui doh uva hoilai in lhut u ham? Motbung. Hiche lam lhung kei a na phun ham ahilou le? Amaho na houset na mipi na bol am? Hoi masa te kihoupi ding lou. Ka insung mite toh. Chule Zalen banner bol pa chu toh. Mi khat toh, kihou chu khat a ka tu uva. Ka gingta dan a chu, che, Mantripukhri, Assam Rifle ho kom khu ei ti hin te ka ti. Che che chu ei lhut talou u. Leimakhong a pui ding ti hin te ka ti. Che che chu ei lhut talou u. Hichea ka ginchatna chu, Assam Rifle ho CO pa loi chun, lupna genna nom tah tah ka bolpeh ding ahi, tia eijo lou jeh a chu, ilut chi ti nunga chu pui ding khat eigo nom kati hi jeh talou. Ale, mo mai lhun hita. Ale, na thil ho la, na von imacha extra polou na. One, two, three a, Mizoram te, Mizoram a army operation ana um lai a, MNF movement lai a, Mizo te grouping of village kibol tabanga, thil na po thei jat jat po uvin ti ho jong lou, nang a hi direct a, hung ta divo, hung ta divo, hung ta divo kitia one, two, three a, phat tia na hin lho mang jeng un na. Ale tua na in teu hi bitna lai na mai lou le, Arambai te, koi koi te cheng lut u tam? Kei a mang chu demolish abol tam. Eheu. In asong hi ham nang a? Ha? Na in u asong ham? I in song. Thil ipi pi nan dalha u mai, tia. Na, ha? Insung khat van jouse hi na chu la. Hilou kati chu, nangma personal, very valuable items, ti ho vel. Hichu chu, ajou ajai chu sei jou pong ting. Ahi la ka in u chu, lut abol uvin, van jouse kipoh tauve ti hi, ajah phat na, ka phailou jong, Meitei hon akibol tauve ti ajah phat na hi, ka chapa ani na pa chun nasa. Oh, tun na lou ka, na jong la ka tong jou tapon. Ka computer ho jouse jong akipoh uva ahile. Ito jong kichul kichong kijou pong ting tapon ata asei chu. Hichu chu athipi dinga ka ginchat chu. Cardiac arrest. Chi pon a um mama na, pon a um mama hin. Ahinla, nang Pathen lhacha khat nahi na dol in. Leiset a ithil nei le gou ho hi permanent ahipoi ti khat jong in a way na, approve na tobang jong um tan tin. Hichu chu kei le kei ka kidoh a. Tun sepai hon force a eipuidoh uva ka dalha ahi. Hijongle khatvei chu ka dalha thotho ding ahi. Kei a pon van gam a ka kimu ding khat cha um pon tia. Pathen in, God allows such things to happen ti ka ngaito ahile, na ka sah bai lou pi. Ale nang hitia Pathen natong khat nahin adol in. Abang khat in asei jiuvin na, eimite adin, athinglhang langa cheng hon, asei ji teng ule. Phai a eimite cheng ho hi corruption ngen a in kisa ngen hin, akisuhchet jong akhoh poi, ti khat in agel uvin na. Hiche nangin ipi ti nagel am? Ati chu koi corrupt, corrupt lou jong chu, iya kihet da mai vang a, corrupt lou jong akisa jong tam as. Avel sa na gan ke abang chu hoiya corrupt ipi kala ta dam, akai ni in hoi lou pi chu. Tin roof. First floor ke um bou. Avanga semi pakka ti da ham. Brick. Concrete. Kei chu Imphal lang kana ha het pon, boi lai te in jong loi ho toh, tohkhompi ho toh. Kana retire nai lou jin tohkhompi ho toh mi tamtah tin kana huhdoh lele uvin ahile. Khonunga thu kan ja dan ahi, Imphal a eimi cheng ho hi, a in vai che jongle, eimi abang pouve, mi angailu pouve, tuchung ahung hitiu le, ahiti ahi bouve, ti khat asei uvin na. Imphal eimite hi, ipi ti sei dam, eimi lou tobang hela, kilehsah hinkho ana man dan u ham? Ti cheng chu um khat na ve ta. Kei ka neo lai jeng a jong chu Imphal a hung ho khu lhunna ding anei hih uva. Eimi um ho koma chu lhun u jongle bu akihon uva. Gena ding jong anei hih lou pi uva chu. Ahivanga New Lambulane vang chu, so far my knowledge is concerned, maljin ka hao chu. Kei in jeng a jong, wa, terrible, terrible. Terrible kiti la hoi kit tapon. Ajeh chu Pathen natong khat aki a, Gospel Forest a, Believer Church a jong, Diocesan Secretary khat kahina jal a chu, kachaten, vai khonunga a complain u kahet chu, no privacy, no family talk. Every now and then, maljin, maljin, maljin. Iti chu hi chu. New Lambulane vang chu maljin ka hao. Maljin hao ho hin, boina hahsatna hin to teng jongle, ama a jin lhunna ding tam jin na. Kei jong, ka neo lai in, kapi hi, kapi tuin eidalha tan. Kapi hi Pathen thu langa ana kipe ta, tua, revival Pu Khuptong ho loi na. Amaho loi toh ita, revival ana bol lele hiuvin. Ina neh ding kinei lou, neh ding kum lhung kei a neh ding kinei jou lou. Koiham khat bu ngen a, neh ding thum a hung le, kapin ana pe jing, ana pe jing kei, kei kana ja, kei kana lunghan jing ahin. I neh ding jing a thai a ding um talou va, mi pe na, mi kipe, kipe a, i neh ding um lou teng le, ei jong lekha sim lai ki vang a, jing le thai a ipi kihon ding ti ho, i lunggel ana kinei, chapang cha hi vang a. I neh ding, jing a i neh ding chu, hung um nante, hung um nante tia, mi ana pe, ana pen. Kana lunghan mama ahi vang a, khonung a chu, hiche jal a jong, Pathen vangbohna hung kichang toto, ti khan ka gel in na. Ahile, nang, lekhabu hi sagi tah dan na ji in, na lekhabu ji ho hi. 13 hi chu ka lekha. 13 na, kei, hiche, keima record a tua. Hoi, hiche jong a jong chu. Hiche jong a jong chu. Gal jam doh nunga jong chu, thum ham ka ji be a. For example, gal jeh a Siliguri ka lhun lhun u le, Pakai na ka tohna hi kum 50 hung lhing ta a, hia chu, hilai a Lion Fellowship ka ti uva, eimi jouse Pathen houkhomna ka nei uva, amaho chu toh Lion Fellowship chun, Pakai na ka tohna kum 50 lhinna Jubilee eibolpeh uva, hiche jingna dinga chu Meitei hon eihung nojeh uva, indigenous nahi pouve, immigrant nahi pouve, eiti ho jeh a chu lekhabu ka jih a, Kuki Zo people, indigenous or immigrant. Hiche hi ka sutna, apu apa te, Meitei leng te, ipu ipa te, na panpi dan ho. Achule, Sanjen thunga, treaty ana nei dan ho, toh jouse chu ka sei a. Aban tina, hiche Jubilee chu eipao a ka bol u chu ka loi ho, Tangkhul ho, Peter Kasung in ahet phat na, you have been a blessing for ethnic group for the last 15 years. Now, you are having thanksgiving program only in one language. Committee khat seh seh a Pakai na thangvah vang chu, kei vang ka nom poi, ken achom a ka bolpeh ding ati a. Achom a Jubilee ei bolpeh kit na, souvenir khat ei sipeh kit na, hiche lekhabu hi, hiche hi souvenir hi, houbung lamkai, denomination chom chom, tribe chom chom, houbung lamkai hon jong, Reverend Prem Vaiphei, as I know him, ti hi ahung sut cheh uva, keima hi ka kisut na, chule ka chaten jong, my father, the way he brought us up, ti ho hi, amaho experience a chu cheh uva, education a chu cheh ta le, ama tina, nikum September a chu, nanu toh ka kichen nau kum 50 ding ta a, hiche chu photo ipi pum kinei lou, ahivang a, souvenir, a glimpse, tia hi, hiche chu ka ti be kit na, a glimpse of our life, ti chu. Pumpum a chu, ka lekha sut ni 13 pang ina. Nang lekha na sut hi, lekhabu khat na sut hi, lha ijat tobang lut ji am? Hiche chu abu alet aneo thu hin tin, tua nangman nahung phat pen, nei vetsah pen, Manipur a Kuki Naga Meitei kicheng khom cheh a, ti lekhabu chu, hiche jong chu, ijat lut nam vang ka hepon, angaichat dia chu, Kuki Nampi Taona hon, second edition abol uva, ijat jat lut nam ti vang ka helou ti chu. Chule, hiche Reverend Prem Vaiphei Life Journey ti, Peter Kasung in eipe jeng jong hi, aman asei le, 135,000 alut ne tia, aya la aman ape hi a. Ijat jat na lut ti vang chu ka sei thei lou pi. Hilou, asum hilou, aphat kati, asutna hi, phat ichan tua, kei ko ken kana nei pen khu, Manipur a Kuki, Naga le Meitei hung cheng khom ho lah a, Kuki ho hi foreigners ahi ve kiti dih thei ahinam, ti hi na. Hiche na sut hi, alekhabu hi ken kana simin, avel vel in jong kana simin, aphachom mama kasa in, khangthu word of mouth a, ipu ipa te khang a pat a word of mouth a hung kichepi pi chu, nangin alekhabu tah in nahin produce in na. Aban le, adia ken kana phatchompi kiti le, Kipgen te le Mao te nati ho vel le, Jampi te le Khonoma te ti ho na, injo le in sut di hin tin. Hicho hi, written a na umlou hile, tun nang jong nakum hi ahung upa tan na. Tua i kihou jong hi, before memory fades ti tobang hung hi di hin. A sound bang kisu je pon hijongle, before memory fades, ajeh chu mihem khat hi i kum ahung upat dungjuia, i hetna, i thil het ho hi hung mang cheh, hung mang cheh na. Hiti jeh a hi nang a pat a, nangin lekhabu tah na na sut in. Hicho khangthah te dinga, khang nampi a dinga jong phachom tah hung hi di hin. Ale hiche tua kan sei lekhabu hi, na na sut lai a, lha ijat tobang lut am? Hiche vang chu, hiche sut ding kati tia, ka sut hilou pi. MBC a ka toh lai a chu Manipur sunga hi adeh deh Baptist ho lah a hi ka che lou na umlou. Tangkhul ho jong ka pha soh kei. Mao, Poumai kiti ho, Rongmei kiti ho, Maring kiti ho ka pha soh kei. 1974 kum vel chu hin tin. Hiche lai jong chu, tehse ho chu, adeh deh a thinglhang, dang peh tehse ho chu, Haokip Pao, Thadou Pao ti. Haokip Pao, ahet u chu. Lingua franca ana hi chu. Ho chu ka kimupi a, amaho kona, masang lai i relation ho, tong chu ka ga doh dia, ka kijih doh a. Aban kit na, na het nam, na het nam, ka het ya, Reverend Seikhullen Singson. Ama chun, akhut na, achut na, Khonoma te toh, Jampi te ana kijolna ho, ipi pi ham, Thadou haosa ho, ana la dan ho, ito chu handwriting a hung sut na eipe a. Aban kit na, Chakpi Karong, Pallel langa, Mono, Monsa kiti ho loi. Amaho loi jong chu masang laiya Kuki a kito thei lou u. Kuki a kona chu eiho lang se chin po do uva, khul mi ana bol dan ho. Chu amahon eiseipeh uva. Hitia chu ka kirecord na. Tia kona chu kom chu. Ale, hiche a lekhabu hi a limited edition jong hitan tin, ken hoiya kana cho kha ham, in langa chuti kahung teng le, eimite bookstore jouse a hi, eipao a kiji lekhabu mam tia hi kana hol le le a, hitia chu kana cho kha hin na. Hiche mi ikihouna na ngailha ho, adia Lhanggimnei. Lhanggimnei langa hon ana hetna diuvin na, amaho lang hi Kipgen tamna jong hin na. Hiche Kipgen te le Mao te nati chu, athusim halkhat, ana ngailha hon ahetna diuvin halkhat hin seiyo. Asung i um chu la. Hilou kati, itobang relation ana nei u ham, ipi pi ham, hiche lekhabu a nasut dan hi. Masang laiya, eimite a ana hat jo, ana pao jo, Naga ho sanga. Tia chu amaho jong kihou theipi ding ana nom uva. Hitia kihouna ho jal a, peace treaty ho ana um jal a jong chu, khatvei jong hi Mao hon, Songlim ho chu la uva, hitabanga kiphatsahna peace treaty um ahi e, hichun, tuhin Bungmol lhanga Mao hon, gam kadalhah ho khu, lukitna dingin, isei u le itam eiti uva. Ken jong, hiche chu, Bungmol lhanga, Mao hon, ailou, da lukit diuva, isei masang uva, hiche asong chun nau. Treaty dungjuiya chu, um talouva, Naga hon, Kuki hon del lou ahin, hitoh chu sei masa ngai e kati le, apoh talou pi. Ale hiche, tua Kangpokpi area, hiche na lekhabu jih a Kipgen te le Mao te nati chu, Kipgen te atamjo achenna lou hi, na, hiche Naga lang ho, Ukeng lang hon, Naga gam a cheng nahiuve ati tiu hi, ichan a dih ham, nang hetdol a. Hiche vang chu kahepoi. Tua, tulai asei ji teng ule, adia, a Kipgen te jong ti dau te, nangin a lekhabu a Kipgen te le Mao te nati, a chapter a um jia chu kan ti kha in na. Aphunga kilona hilouva. Ale, hiche Kangpokpi district a, eimite umna jouse jong, tulai hi, hiche adia, UNC lang ho le, Muivah party hon asei teng ule, hiche hi, keiho gam a cheng nahiuve. Ti ho asei jing kei uvin na. Hiche a history hi iti dan a hung um ham? Hiche chu a claim bol thu hin tin. Claim bol thu hin tin. Amaho gam hi amaho cheng talou diu a. Eimite iti lai vel a pat in nachen u tam? Hiche vang chu offhand in vang kasei thei poi. Sot thou tai. Akum hilou in na, hiche lai a pat British te ahung lut til uva pat ahilou le, Chahi Taret Khundakpa masang lai ti ho vel a khu na, iti lai vel a pat ana hi dem? British um masang. British um masang na. Ale abang khat in British ten eimite hi, Southern District na, Chin Hills langa kona hin la uva hi, hitia hi implant hin bol uve ati jiuvin. Hitia chu written records le imacha aum be pon. Ita nang khangthu nahetdol a chu. Hilang sa. Ahetlou mo ti. Ahetlou lou hung seipeh kati na chu. Tua refugee ati jong hi. Amaho na pansatna pen u chu 1968 a. Eiho mi ho, Manipur a kona Kol langa gacha ho. Kol government hung kikhel phat na, nangho Manipur mi ni ive ta, ahung le ding ho. Hitoh chu Suisa, kitipa MP hi laiya, amaho chu refugee hi ding, panpi ngai e ta, Kheti Prom ati uva, panpina ana pe. Hiche refugee Kheti Prom ati ape u. Hiche chu Tangkhul hon base abol uva. Refugee ei ka mo ti. Ami jong tamlou ya na. Adi, adi lou. Ale, ijo nan sei kha jap, Reverend Seikholet Singson, ama hi, koi ahi chet vang kahe pon, ahivanga, high school kana kai laiya, la khat ana um na. La khat ana um in, ala jong ka loite ho koma ipi cassette, hoiche cassette ham kati le ahe tapouvin. Reverend Seikholet Singson, ti khat na hita, akikai khat. KSO lamkai a, KSO phutdoh a na pang ham, Reverend Seikholet nati chu? Reverend Seikholet Singson hi adang kahepoi, Baptist langa the first ordained minister here. Number one. Anina a, the first MBC General Secretary here. Tua Imphal a MBC compound khu nahet ding ahi. Hiche gam jong khu Reverend Seikholet Singson mina um ahi chu. Tuchana? Tuchana vang chu hilou pi chu. Kei MBC a ka um laiya chu, council in resolution kabol uva, mi khat ina mina um hi dipoi tia hi, finance secretary a mina kakoi ta. Chule Reverend Seikholet Singson hi nanu toh kakichen uva eigompa jong hi. Nang sanga upa jo kit nalai na? Agam cheng hepa, hepa kati chu. Mi upa mong mong. Ala hi, tua kala seipen hi, KSO, Simlai chapang KSO, lhangsung kiloikhomna jouse, ti khat ham khat a chu ala hi, Seikholet Singson, Seikholet Singson tia khu kana melchih jingin na. Ama hi, mi masa mong mong jong ana hitan tin. Ahile, hiche MBC langa hung lut leu hen na, MBC hi, ipi ti dan MBC a na um kha, eimi tua, adeh in tin kisei le, eimi te kisei dan ahile, Paite lang side ho EBC na. Thadou speaking lang side ho KBC lou le KCC. Zou lang ho hi Zou Presbyterian. Vaiphei te EOC. Ti hi ta, i kikhen, anam nama hi, i majority hi nau khat um chet chet hin na. Nang a hi, nang hi ipi ti dan a, hiche eimi lang side base lou a, MBC na base dan hi ipi ti dan ham? Hiche tua na thusei chu, Churachandpur context hi a. Manipur a Christian masa chu, Churachandpur lang ho sanga keiho lang ka masa u chu, Baptist ho. Acha. Manipur a huhhingna thupha hung polut masa pen chu William Pettigrew hi chu. Keiho tahsan lamdol a William Pettigrew thi hah kai va chu. Vaiphei ho jong, Lamka lang Vaiphei hilou, keiho lang Vaiphei, Solom Vaiphei ho. Tua hi, Holy Baptist kana hi va chu. William Pettigrew hi Tangkhul te pao a Bible ana letdoh pa jong na. Tangkhul ho hi, kho khat le kho khat pao chom chom ana nei uva, kho khat le kho khat gal lu ana kilat to uva, ana kidem to, ana kithat to uva, ale hiche hi William Pettigrew hin, Ukhrul pao hi, na pao hisah ute tia hi, introduce ana bol a, pao khat na, Ukhrul pao chu Tangkhul pao ahung ti uva. Hiche chu William Pettigrew in abol. Tangkhul dinga, inga hung bol, political awakening, ethnical awakening, hung polut pa chu William Pettigrew hi. Ale, hiche nangin, na lekha sutna, na ji khat. Eimi te hi, hita, atah bana, hiche Tangkhul te chunga hi na khanset dan u ham? Tangkhul te seh seh lou pi chu. Milong ho chunga jong. Nang hetdol in na, nangin na lekhabu jina, a source a na pe dan chet hile, hiche pa toh ka kihou in, hiche pa toh, amaho la jong mi lui tamtah na kihoupi um in na. Amaho toh na kihouna pat na, let's specific one by one in hung chal le hen. Tangkhul te hi ichan a na sugenthei u ham? Hiche vang chu, ana bol genthei nau. Thengtah a sei dinga. Nang het kham kham in sei o, nang het kham kham. A vetsahna khat a, a bailam pen a ga sei dinga, Lushai Kuki clan khu na sim kha am? Ha, ha, ha. William Shakespeare in asut khu. Shakespeare in asut, Lushai Kuki clan khu, page 192 khu, second paragraph khu ana ve tan. Kuki hon, Naga ho chu, Amor ho sa ne hin, mi bol in abol pouve ti khu. Chule ka neo lai jong a jong, eimi ho chun, Naga ho chun simo dan dan u chu, a vetsahna khat na, Mari ho jong khun, a kihounau chu, Khongjai ho toh i kitoh a ahile, amahon lamlhang a eisot lhah masang uvin, Eiman i peldoh le na vah ati. Chu le, teng chu ana kikhut na, a teng chu, a kengphang chunga, a sut uva, koi khu ni man ati ve chu. Chule, khu khat hi ana vai uva, khu a chu mi ho amat uva lo. Hiti chu, ahet che mi kit che khat chu, eihon record i nei lou vang uva, Naga hon record phatah anei lou. Sa na khat na, Kuki Naga ahung boi a chu, Manipur Naga Baptist Pastors Forum ati uva. Amaho chun, Kuki le Naga kidou hi, keihon kapat u ahipoi, Kuki hon apat u ahi, ati a, kum hijat hijat chun, hiche kho hi attack eibol uvin, gal in mi hijat eina man un, mi hijat eina that un, ti um soh kei e chu. Achule, Kuki Naga hung boi boi a chu, amin jong kasei jeng leng, Rongmei ho lamkai damna lai a chu, chu sanga neo khat upa, Gaingam kiti pa hin, ahipoi, oja, masanga kihethem lou jeh in, Kuki Naga atha, Naga in Kuki atha kiti chu, ana um jongle, past is past. Hijeh chun, Kuki le Naga kitoh lou le, Meitei ho hi idou jou lou diu ahi. Chamna sem ute, tia kei koma som vei beh ve ta nasei. Ahi, eimi ho kana thu jou lou pi. Chule, Makoi, ite Rongmei lang ho. Amaho kho jong chu, ani khat na mi 40 athao, 50 athao. Hita chu record phatah um. Hitia ana gal hat te hi tua ipi tiu tam? Hitia pa chu ipo jou lou hitam kati. Amaho la kigom che che, amaho la kikhentel che che, kikhentel che che. Asei jousen la pankhom hat nai tiu. I kamai sei u. Ahivang la thingnoi ho, songnoi ho, abon a kikhen che che. Amaho la kigom che che. Hiche jong hi a root cause khat hiding kagingcha na keima gel dan in. Ahile, nangma record dungjuia, nangma het dungjuia, Jampi te le Khonoma te hi halkhat hin sei o. Ngaidoh um ta hi de. Jampi te le Khonoma te hi, Khonoma te hi Angami hi uva. Angami te chu ipu ipa teuvin gal leng atiu chu. Amaho khu mi neo atiu chu. Gal leng, Lusei ho jong ral leng ti ve tau. Angami ho khu. Hiche chu hin tin, eimi tah hin, meipum jong akibol thei u chu. Meipum asem thei u chu. Pumpi. Ka koma sei chu, eimi ho chun tulai thi dang iti uva koiman imacha kiti talou. Hiche laiya chu koiman jong ana nei jou lou, eimi ho vang ana kisem thei uva. Ala meipum akap u le le, meisi asumsen pa le khu. Hiche khu, gal leng ho chun amu uva, Kosamei hon, aman Kosamei eiti ve ta. Kosamei hon, meisi a, mei a ma mi aseu khu ati uva. Imacha sa lou u, Kuki ho toh kidouna dinga chun ati uva, apom chu, tui a di ko nu uva. Ameisi chun, achung uva, mei a chun, achung uva se jongle, achung uva, akah louna dinga. Hitabanga chu ana um uva. Chule, Reverend Seikholet chun, agolpa Kenneth kiti, a classmate hi chu. Masang Siulai kiti ho, masang kiti ta. Ama chun, gal leng hon vangan, Angami hon vangan, Kuki ho hi numei ho ahi kati ve. Ajeh chu ipu ipa ten samvo louva, tucha ana kisom chu. Numei ho khu ana sim u. Ahivang la, galman chu anei uva chu, agul gin u. Eimi te jong, Angami ho chu agul gin u. Hia chu, hiche hi, sap te khat jong hin. Kuki ho chu kidoupi leu chun, thing chunga kanggui jam khu lui le chun abona hung jeng tabang koi hin. Khat kana kidou le, abon a mi thou jeng diu ahi, ati peh uva le, gal lem ho chun, eimi ho chun, adeh a Thadou ho chu, ana gulhin uva. Kidou sangin kijol ding ana ti uva. Ana kijol uva. Akijol nauva, hiche lekhabu chu ana um jeh ta, uigil abol tan uva, kitepna nei ho. Eimi te hi, alhangpi a, milui lang ho kiti le na, hiche, amilong lang ho hin, Khongjai, Khongjai eitiu hi, hoi, iti lai vel a pat a, hitia eina kou pan u ham? Hiche vang chu, hiche mun ti chu asan tin. Khongjai kiti sang hi Kuki chu masa. Ajeh chu, kei jong Manipur a kana um lai a, Khoupum a kana lut a hu, Khoupum a kana lut a, Khoupum pumpi kana po lai a hu, Milong ten Khongjai macha ama lai, Khongjai te khat ahung tai, igam uva vaihom dingin ana tiuvin na. Kei Khongjai macha, Khongjai macha eitiuvin. Kuki eiti lou na. Mun dang na chu eile, eimi te Kuki kiti na chu eima, abang khat adia, Rongmei lang ho hin Khongjai ha man uvin na. Tangkhul ho jong ha man. Ahile, ipu ipa khang lai bai ta, tua nan sei banga, amahon lekhabu a ahin sut u ta chu. Ahile hiche ka gel teng le, keima gel dan in. Eimi te hi, thu isei le, ihap tom u masala atam in na. Mun khat a, tuchan gen jong i thingnoi ho le, i thingchung ho le, mun khat a ga kon diu. Galte khat le ni ahin tha uva ahile, hiche akithat, hiche akithat, hiche kiladoh, hiti ti, tia kisei phat na ngen, ibol khat hi, ibol lou chan gei jong kisei. Mi khat itha khu, mi nga katha. Ti ho vel ahile kisei khu, itia, thil tamtah, ahilou chan gei isei ho khu. Hiche khu, Tangkhul te hin itia, eimi te sei a, ana ja son ho jong, adih lou lou a, record diu tamtah um a ka ginchat, hiche ipi ti nagel am? Chuang chu, um ding chu khat le ni chu um nan tin, um tam dingin ka gingcha pon. Ina khanset mong mong na. A record ana um ho, eiho isut u hilou hin tin. British ten ana sut u hin tin. British ten ana sei le, tua nangin, The Lusei Kuki Clan ti khu, ti keu sei lou va, Major General Sir James Johnstone in, My Experience in Manipur ati na khu jan, ati lekhabu a jong khun asun in na. Hiche khun atamjo hi, hiche A Sante, ita, aduhdah lou dan u le, Chasat pa, Chasat te khanset dan hi aha sei na. Tonghu atin, Tonghao. Ei pau hi Tonghao hi ding ham na. Ama hin Tonghu. Tonghu ati chu, Chasat James Johnstone. Chasat pa chu Tonghu. Tonghao ham Tonghu ipi ham ei pau a. Ka note ka vet lou le kei te. Ajeh chu British man ajihna khu Tonghu ati a na. Kei ka gel de. Tonghu ahi. Tonghu na. Tonghu. Ken la Tonglun, Tonglun hi ding ham. British te hin, a spelling dan u hi na, a spelling dan u hi ei a toh kibang lou hin. Amaho deidan a spell jong chu hin tin. Hiche Chasat haosapa in hoiche ham, Tangkhul te kho khat a thil demand a pe lou jeh uva sun lai tah a gache a mi 120 ham khat aga tha ti ho vel jong aman asun in na. Hiche hi. Um a chu. Um a chu. Hitobanga gal hat te hi tua ipi tia Chasat hi cheng jou lou ding dinmun a um oi tadem. Hiche chu Bible. Jeremiah, kala, hiche khu ve le chun, ka pu ka pa teu, ana gilou u, ana khamse uvin, amaho khamse ga chu keiho chunga alhung in, tuhin soh ho khutnoi a ka um un, eipanpi ding koimacha aumpoi tia, Jeremiah in ana sei khu, eiho chunga lhung hita. Hiche khang kikhelna khat jong ahung um di poimo in tin na. Chule, ahua, na ga sei, ka ga sei dom man lou khat. Tonghu kiti pa chu, hiche Chasat haosa hi a, Rithang Keishing Chief Minister hung pan phat na, Chassad kho koma Kamjong ati a, Tangkhul ho chen sa a, in hoi tah a sa a, hicha chu, Pi Sangchun apa chu, na chenna ding ahi, ati le, apa chu mi kitah ahin tin. Keima ka in um a hula, ibola nama, sap kai ta nati hi a, tong hu gama, in na sa a, ya chu ta nei ho nam, ka nom pu ati ti wa, aya. Pasei ko nei sei ti. Masang la hichi British te khang lai a hichi Chassad hi in ijat tobang ana hi diu vem? Just approximate in. Ana cheng tam ti moi na. A cheng tam moi na. Hichi bana chu, hichi lai a chu mi ama lam a pang ding tamtah um in tin. Tu le tu ye le jong khun. Phenge a ga chen lang, Tangkhul khomi. Kachongphung a ga chen lang hile chun. Tuni geiya hi, akhosung uva kihounau khu, Haokip pao in kihou ve ta. Amaho Tangkhul pao chu het talou pi uva. Hia chu tu le tu a khu, Eastern Tangkhul Naga Baptist Association, ETNBA hon, missionary asol uva, hiti Kachongphung kiti ho, Phenge kiti ho a chu, missionary asol uva, Tangkhul pao ajil lai ta. Haokip pao nati chu Thadou pao na. Ale, tua eimite khansetna hita, ahung kisei seina hin na. Tangkhul te, achunga ina khansetnau hi abang khat hi, okay, Chassad pa a khoi le, aga bol mong mong ti tau tin. Adang hi Tangkhul te, kho khat le kho khat ana kidou uva, kho len khat le kho neo khat ana kidou uva, kho neo ajou lou pa chun, Kuki te koma kithopina ga thum a, ahung kithopi a, kholen jote, Tangkhul kholen jote khu ahung tha phat le hin, khonung teng le, akithat jouse Kuki te tha atiu, ti dan khat ana um in, hichi kah hi ipi ham nang het dan? Hi song chu tia. Atia di. Hiche chu kasei masanga jo, kaga sei man lou khat. Reverend Doujahen Guite, MBC a natong hi a. Atoh laiya chu Chassad langa che a, Kachongphung a, pastor pa in a kinga a, ale nungah hon cha hin om uva, cha don ding hin seilut uva, cha chu Reverend Doujahen chun, kapatep me ati a, hujik cha thakna na ba, cha i purak pa, i cha nupi na prarthana tousunu, kati le, acha chu hung koi in. Ai pu ke vang, pao dang ka, ei pao ku tao ta ati. Tangkhul te na. Pao hung ta. Hita chu, abon uva khu Haokip pao, Thadou pao ti dan tin, ana tho uva, tua khu Ukhrul pao atha a jil u hin tin. Chule, ka lekhabu jong chun, kasei ni jong um nan tin. Che 1979 a MBC Secretary Conference kanei. Ale, at November, kahin poi. MBC Secretary Conference kanei u. Tamenglong a. Hiche hi MTC a, Manipur Theological College Principal, Reverend Angaman Kapudan. Ama hin MTC report ape. Report ape ahile, ama chu very frank, transparent. Mi hin tin aneo laiya Chassad haosapan, amite apate force a, avohcha ho, auicha ho, akelcha ho, ana lahpeh ho chu asei a. Chassad haosapa hung ding ahi e tile, kanute kapaten, vohcha ho, ahoi dom dom chu asel jiuvin, keiho hin, Chassad haosapa chu, lengpa chu, dolai a kapui jiuvin, atin. Mi jouse chu ewa la anu jin tin. Keiho nu la chu kapan a. Aya cha chu, Reverend Seikholet Singson in. Pata record. Ale, vai nunga Reverend Seikholet Singsu koma chu a record bol chu kakila. Hitabang nga chu, eimi ho hi, inko hi, ana noisena chung chung, ana noisena vai hi chu, ama chu khokhat le khokhat ana kidou uva, ahat lou ho chu, ahat lou ko, ahat ho chu, ajona dinga hi, Khongjai ho koma chu galpa la uva, ka galte hung sat in hung dou ti, ana ti uva. Hita chu, ama chu thanom tah a, gal chu kasat peh u le, ama chun la, min gal la kum hei ti talou va, Kuki hon hiti bol u ahi ti jiu chu. Chuvang chu incident ni tau ti ma chu. Hiche chung chuna chu Tangkhul ho le Tangkhul ho kidou jeh uva, kicha uva, kho ngah dinga, gam ngah dinga, Kuki ho koma chensah u. For example, Kachai, Uhoching, Pongdei ho, Tangkhul pu ho, adang dang ho. Ipi ipi ham, Lunghar, Lungpi kiti ho khu. Ana kicha uva, Meitei lengpa koma, ka kho ngah ding, Khongjai ho hung solpeh in ati le, Khongjai ho pasal khat, Chongloi ho khat, asolpeh le, eimi ho cha ho hin tin, chomkhat chenga, ma gama chau ta chu. Chuphat na chu, Tangkhul haosa ho chu chepeh uva, ahol uva ahile, Haokip, Khokon te, akou uva. Khokon te chu, Kachai te chu chenpi uva, Kachai Kuki ana kiti a. Hiche 1959 na chu Naga underground ahung hat phat na chu Khokon te ho jong chu ahung deldoh uva. Tua khu, Saipi kom khu chen uvin tin, hiche Khokon te atupau, achapau lekha them khat um ve to, JNU a khu professor khat um ve ta. Ama chun, Robert, ama chun atamjo eiseipeh. Ale, hiche, tuchung nang mudan a tuchung gal hi, masanga pat a indicator sum a namu ham, one, two, three a hung kipan doh jeng a namu ham ahilou le, hung um thei inte tia nana hetna um tho am? Keima mudan tah ahilou vang chu Tangkhul hon, Naga hon, nasatah a eina dou uva, thagam ding eina gon uva, ahilou cha chu ama jong thachol u ta, akham um lou lai ngah pha, ingah uva. Ale, hiche chu Kuki refugee, Kuki migrant ti jong hi Tangkhul ho seina kona Meitei hon akihet u ahi a. Ale, hiche chu adih tah a, Tangkhul lamkai hon kei koma eiseipeh u chu, Kuki hon, ipu ipa teu ana suhgenthei u, phu la teitei ding iti lou ima chu. Ti ho hi, hiche mi lamkai hon eiseipeh u chu, phu la ding ati je chu. Iti, nang Christian masanga, Christian hi masanga, nang Christian hi laiya thil kibol u, tua hiche ho chu, isei nalai diu ham kati le. Hiche chu, eini kibol thei ahipoi. Lungset jeh a kaseipeh na hi, thulhuh kaseipeh na hi, eiti. Tuchan a hi lunglhai thei mong mong lou hi diu hi na, Tangkhul te hi, jani la dungin jong, jani la dungin jong Ukhrul langa eimite khochenna khat, nupi hon tui ne pipe chu aga sat tan uvin, ipi ipi ham ahung, thilse abol uvin. Tuchan a jong hi, eimite hi noisena tah khat toh ei hi, hin bol jing u na, eimite la kitoh thei mong mong lou. Masang lai ipu ipa teu ana hat khu i kimo sonpi u ham. Tulai la kipang khom le hin, amahon nana hi kicha di chi hilou tho hin na. Leiset. Eia chu Reverend Doctor Mangneo in, Pathen sangin statue kisonpi uve. Ipu ipa teu statue isem uvin, hiche hiche kisonpi uvin. Eiho ding chu statue ahipoi, Pathen ahi, Pathen bel u te tina chu. Tu chunga la, tu chunga hi, Sante toh hung kidou hi, nangin ipi ti dol a namu am, ipi, amahon, hitia eimite hi dou momo dinga ina gel dan a namu am, ahilou le, thil jat chom chom jeh ham. Hiche kan donna jeh chu, hiche Naga ten movement ahin nei uva, Manipur kei ding dinmun a hung um teng le, Atamjo hi eimite hi Manipur keh theilou ding tia pang jing te nahiuvin na. Tu chunga hitia hung um jeng hi nangma mudoh a, thil dang chom chom a. Keima, ache chu keima mudoh a chu ni a kamu chu. Ani a kamu ti chu khat chu, Kukite eiho nau hi tuna kipat hilou pi chu. Meitei hon themna lama la eiphalou. Amaho tah in asei uva chu, police hi vel la, high ranking jouse Kuki ho, anoiya eiho. Chule office jouse, even Prime Minister office hi nga jong, Kuki ana um tei, eiho kium lou. Tia chu WhatsApp a jong phatah a phone chu la. Hitabang chu en che uva. Ani la a, amaho thinglhang a cheng thei lou. O, phaisung in chen uva, veng ho iga asem uva, inoi tah tah isah u. Hitabang chu en che dan sei ding talou. Engse dan. Hichu chungchona chu, phaisunga kium ding jong hitin, aphat jouse a hi, Imphal, Manipur nana chu, Interfaith Meet, All Religions Council, tin ho a jong hi, Christian ho representative ma hi, kei kapan jing hi ahin tin. Achule, chingmi tammi ucha ihiuve, akina thei ipouve ti, seminar jong atam bol thou chu. Hiche jong chu eimi langa paper present bol chu, atam jo kei kati, kei kapan jing chu. Ale, hiche athu hung agin pan hi 2011 kum a. 2011 kum a, July tarik 30, 31 na. Hiche hi Meitei intellectual circle ho kikhopna khat um a. Hichu gam le nam chungchang hi a. Hiche chu kei jong pang dinga eikou uva, kaga che a. Ale, aching jeng a them jeng hiuvin tin. Iga ve na hi jachat tah um jeng. Ale, hiche chu keima masanga thuseipa chu tua thi ta a, R.K. Rajesh ati tin, sepai pension, colonel ati uva. Rajendra ama chun, Manipur a hin jat ni sese acheng e. Naga and Meitei, Kuki ho ahung thah ahiuve. Kuki ho hung na hi 1859 a bou hung ahiuve. Kei hepen kahi, atia. Kei le sah tah a thu hung sei a. Hiche chu ama sei lou lou a chu kei phat hung pe uva. Kei chu kigol. Ale, kadin doh a. Ajou a kamasanga thuseipa chu koi ahi jong kahepoi. Aman Kuki ho hi 1859 a hung ahiuve tia ahile. Kadoh nom khat aume. Chandrakirti lengpa, Kamhao te khut a huhdoh chu kaho ham hung seipeh in lang. Chule, chahi 8 khun tah palai a, Meitei lengpa, Burma hon athah ding pang uva, Khosat kho a, gajam lutna, hiche ho chu, 1859 a hung bep ho chun, hiche ho chu iti um thei ham chu, ihung hil hen, kati le. Mipi chung sosa ma, kate, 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 phatante, phatante, ti uva. Ahilou le mi lah chu kahung kilah diu ve. Tia chu, abang hung sisa talou. Hiche lai a kona chu, alah uva, mi kilou kon khat. Jadumani kiti loi, tua jong damna lai a. Aomi phuto pa hu. Amaho loi hin, eimi hon ho ding vang chu, ago ding ding chu. New kamu. Tia chu kati lam jouse a, ahung thah ahipoi, kio. Nungda Lairen Pakhangba khang a pat a um ahitai, kio chu. Jo kham kham a chu fact and figure chu kahung pe u na. Ahivang a la, mi, ahe ho na sei u le, hiche BJP te policy heti lou jong um kit le, kihe talou chu, kamu dan tah chu. Hichu chu hi. Lam khat kit na, ipu ipa te hon akhangsin a, ana kilou na. Ipu ipa te Meitei te hon ana kivop thei na. Ahivang a la, eiho Christian kahi ti uva, I Christian dinmun mong mong hi Pathen a dinga hona ho i um u. I gam uva election phatah a kibol thei louna, vote a kilhah thei louna jong kum 30 val ta. Hiche pi chu kum hana election kai ho jong pi chu Pakai mina kipa maicham jong kisem kit. Motor jong kichoh po ta. Thudih mong mong um talou. Chule church should be the custody of justice ti ding ahi. Ahivang a church sung a jong justice um thei talou. Keiman kamu dan vangin khatvei me vang hi Pathen in Sodom and Gomorrah jeng pon ana go ahile, eimi jeng vang eigot tei diu la ti vang hi kasei sei e. Hia chu, insunga kachaten jong, Epa, pulpit a nadin thei le si thu nasei in. Nang pi kon thusei a nakou nom nom e chu. Kapohna ahi. Thailand a kache a, Burmese refugee ho kamu le, katu kamu. Kati a. Kadin le jong tia vangin. Ichondan ikhel lou uva ahile, Pathen go hi sung uva lhung ding ahi, ti hi kamu dan ahi. Hia chu lhagao lam chu aga sei dinga, tu chunga Meitei hon eikibol u hi, amaho hi ditah a, Lucifer hou hi uva, Pakhangba kiti gulpi hi a, Lucifer jong gulpi hi a. Hia chu amaho, ichung uva, imu kibol jeng diu hi, Pathen in ajah da lou jeh a, ichung uva, ichung uva hi in, it is awakening call. Pathen lama tu ding, bel ding, kisem thah dinga Pathen eikou nau hi tia kasa chu. Kamu dan kasei ni dong. Ole, tua hi, itia khangthu he hon ahin sei teng ule. Eimite hi, si Meitei te lengpa a bodyguard chan gei ana kipang ahin, abana hiche Milong te hi so ana kimang hi. Ti khat aumin ahi, hiche ipi ham nangma het dan? Um chu. Ati, ati, ati chu. Sa na kana. Ka neo lai jeng a jong hin. Imphal sunga khu rickshaw toh eimi ho phal lou. Ken ko khu Meitei le eimi phal lou. Sweeper eimi le Meitei phal lou. Hiche bol ding chu Kol ho le Milong ho. Tua nangho nahet man lou maithei uve a, kei, Imphal a, ka vah vah le kache, matric boarding vel a kache lai jong chu, latrine a khu, latrine a khu kem dau vin tin, anoi a khu tin koi uvin tin cha chu, kikhol a cha chu, hichu chu eimi pan ding phal lou. Chule 1974 a MBC a kahung lut phat na youth secretary kahin tin, Milong khangthah ho jong tamtah kana kou khom a, hitia chu kana kiloipi le, amaho chun Milong ho hi, People Colony a um ho khu, bu a che ho khu, Milong gollhang hon nabol thei lou dia ta, ana go na jeh u jong kahe. Hichu chu, abol ding phal lou. Ale, hitobang dinmun ana hi ahile, eimite sanga ipi ti dan a tamjo ham? Phaikhopi sunga. Ha? Hitobang dinmun a eimite social class a, asang jo ana kihi ahile na. Achi Milong te hi ipi ti dan a tamjo ham? Kho tamtah nei uvin Imphal a. Milong te mi bo jong pio. Tua, che, aveng ho jong khu, Muchi khu nati jong khu, kengkoh khu ho nom na hi a. Chule Samna ati jong khu tua Milong min akhel tauva. Tua mi, Milong ho, Soh le Kol a min ana man mong mong chu. Hichu hita, Soh le, Soh ana kimang dingin atam nauve kati. Eimite sangin nasatah in atam jo uvin. Phaikhopi sunga. Ha? Amaho, pha sunga cheng hung chu. Soh dinga, bo dinga. Ahile tuhin, hiti, hichan in ikiboi tauvin, Imphal khopi hin dalha tauvin. Nang in jeng jong akisuse tan, demolish akibol tan. Ahinla, pa ka pa ta na ti dungjuiyin, a min hi nang min a um den ding hin. Maban a ipi hung ti thei ding a na mu am? Chuvang chu na ho jong le ni ni o. Kei mudan a vang in, Pathen phasah ahile government jong kikhel in tin, the truth will prevail. Kati chu, kei mudan a hi kei Kashmir gam a jong kana um kha in na. Army a pat in Kashmir gam a jong kana posting kha in, Kashmir a in tamtah kana mu in, Kashmiri Pandit te ahung kideldoh. Muslim te ana hin deldoh uvin, tamtah Kashmiri refugee na, IDP, internally displaced in, tua Anupam Kher ti ho loi, Kashmiri Pandit ahiuvin na. Amaho hi Kashmir a pat hung jamdoh uvin, eimite tobang la, adim a amaho hi alak lak a hung jamdoh ahin. Ahivang a tuchan a hi, hiche Pandit, Kashmiri Pandit te a in u hi tuchan a um nalai. Abang khat hi kisuse lou, kum ijat ham khat che tasa ahivang a hi koimacha cheng lou. Ajeh chu apa ta kikhel thei lou hi jeh a na. Hiche tobang in tuhin Imphal a mun tamtah inei uvin, mun lentah inei uvin, pa ka pa ta jong tamtah hi ding ahin, alanggol lang side ho tilouvin na. Inkol ati ho tailouva, tuan ho New Lambulane nati u ham, Old Lambulane ti u ham, Paite veng, Haokip veng, Khongsai veng, ipi ipi veng i umsa u ham. Hiche ho hi kamu dan in proper inhabited area ti ding ham na, khopi chu ana hitan. Ahile, a in chu ichan in suse jongleu, apa ta chu um jing ding hin, apa ta chu mo khel thei lou diu hin na. Ahile, hichu hitale, apa ta chu khel thei lou diu hitale, eimite i kinung chen lut thei kit ding ana gel am? Hichu chu chen lut kit kiti jongle hoiya kinom da. Ahi chu kijo, in mun chu jo doh ding na. Jo a mi pom kan hilou le. Tua, imacha, i gitlou na, i phatlou na bol um le la, ei kibol jeng u le. Kichen lut kit jongle, jukham ho kichepna kihin kit hoiya. Hiche toh kibang chet chun, eimite amaho gam a, state capital khat hijongle, amaho gam a cheng lut thei kit talou diu hi uva ahile, adeh in Moreh le Lamka khopi amaho ahung lut thei diu vem? Ken chu eimi ho tu ta chu ken kahe tapoi. Na gel dan in, nangma lunggel dan in. Ken kahe thei poi, chuvang chu comment pe pum kate. Ahile eiho kin hat le, kin hat lou tu. Kituh popo hen le pha dia. Eiho kituh kit thei lou chu. I dinmun thil nangin, khanglui lai pat a hi, golui lai pat a thu tamtah nan het, thil che dan ho tamtah nan het hin. Ahile tu chung i movement nei u hi. Manipur a pat a potdoh ding iti uvin, separate administration ti loi, UT with legislature ti loi, Greater Mizoram ti loi, ipi ipi ti loi i um uvin na. Hiche Manipur a pat a i potdoh kigot u hi, ichan a ginchatna nanei am? Kei kagingcha poi. I thei ding ka. Ahi, eiho kitah ngam lou chu kipumkhat lou number one. Ani a, Pakai Jesun, "Apart from me, you can do nothing," ati a. Eiho, separate administration i ti lou va, Pathen a kona separation ti teitei jeng, kami lam kibol teitei jeng, lam dihlou a sum kibol teitei jeng, Pathen ho lam kibol teitei jeng, hiche hoilai a, Pathen in nei lungset ei panpi diu o. Lamkai kisu lou toh. Hoi, ma. Ayo, ai sei. Jou sei. Ayo, a min ka ga min pha. Reverend Dojahen in. A golpa Annan ho, pastor khat. Nang hi, Naga kahi nati hi, ngotmun nalhunpi ding ahitai. Ibola nam? Naga kahi lam. Nangma Naga kahi nati vanga nalungsunga nahilou. Kuki nahi nahet chu o. Pathen Bible in vang an jouse ho chu vangam lut ponte ati chu o. Naga kahi nati le jou nasei hi chu o. Kati le sei ding hetapoi ati. Tabang gei a chu, tua jong eiho, kaneo lai a chu, eimi hon ipi nasei uvam. Japan te khu songja chi lha hin, songja Japan he, a kha ti. Ale tua ipi hung kit tam. Tua ipi hung kit tam. Manmasi chu Manasseh khu he, hung ti kit lou a. A Manmasi la, before the flood of Noah's time. Manasseh la, A Man of Yesterday. Ka Pathen lungsetna, BD ka sim lai a chu, i culture, i religion het angai ta, dol thu jong kana chom khom a, dol thu jong chu ka het chu tua jong, eimi a dol thu pen jong ka hi mai thei. Dol thu kisapna khu, Manmasi ti kipan ding ding ahi chu. Ale hiche Manmasi apat uva, sahang in mi khat toh ape a, asahang pe chu athoi teng ule, Manmasi min pang tete. Ale cha thempa na sei khu, Genesis chapter 9 verse 3 a pat na khu chu de. Hiche khu toh kitoh te na sei chu thempa chu. Ama Bible he jong hilou, lekha he jong hilou, ABC jong he jong hilou. Ahivanga Pathen in mihem asem a, sa le mihem umkhom ding na aseina. Asei khu thempupan dol thu sapna pang a chu. Manmasi chate ati a. Hitobang chu in tin tua asei lamlam nom, amin foreigner na ve tina ka awa, Israel ihiuve, Manasseh ihiuve ti ho bang chu. Jouse pumpum a separate nation kiti ho a kimu da. Ahi chu, ahi ve ve. Ahile, nang ita Pathen thu langa jong mi lui tah nahin, nahetna chihna jong agil mama in, America lang hoi hoi langa jong nana jin le le in. Koimacha seisetna hilouvin. Na, aphung, a party hile IPP la koimacha seisetna hilouvin. In langa GMFDI ten December tarik 5 hi Christmas a ahin man u hi ipi ngaidan nanei am? Hiche vang ka nom poi. Ajeh chu, Thelson College dang dang vang ka hepoi. Keiho Serampore College langa kisim dan a khu, Bible sim ho khu, Bible in favor a kisim lou pi chu. Critical, form criticism, literary criticism, history criticism, ti tin Bible kinel kal le to. Word in word kinel kal. Hitobanga chu, anel kal. Bible langa ipang lou hela, criticism khu kibol in tin. Ale hiche dungjuia chu, akimu khat chu, Jesu hi phalbi a peng vang hilou pi. Hia chu amahon January tarik 5 ti vang chu gao thusei hijongle, sorry. Amaho gao thu aseina vang khu human element pangai. Lhagao dihtah koma hita hi ve. Ahi ken GMFDI ti vang. Hiche khu kadem lou pi. Ahivang a la, athuphonna uva khun, mihem in a, human element uva hung pang ji. Sei sei le, GMFDI chu, kisei khan te kasei nom e. Hiche, adang dang, sei sei ding pon hinla, seilou a pha, seilou a hithei lou a kagel na. Ajeh chu, ineo a pat na, ei neo hilou a Christian hung um til a pat na, min, Rome gamlang hoi hoi lang a pat na, December 25 chu Jesu pen nikho hung kimang a na. Ale. Ahe ding le man thu hin tin, Jesu pen ni vang hilou pi. Ahi chu kati, apen ni chu hilou, ahivang a, na, tua nasei bang a hi, thil dang ipi pi ham khat, Jesu apen a hitobang, hitobang thilsoh na um, na, nang, ipi kum a napen ham tile, akum helou hon jong, Japan gal lai, atile, nang Japan gal lai peng nahile, Japan gal lai chu ihet u chu la Second World War, na. Second World War means 1939 to ipi ham. Ti khat a chu, hiche kikah chu approximate la thei khat um chu la. Ahilou le, tua mi khangdong themna lai khat koma, iti kum a napen ham tile, hiche Naga te toh kidou lai ta tile, Naga te toh kidou lai chu 93 a hung kipan hi a. Ti khat a chu na, hitia, bahap ti ding ham. Round figure a la thei ding a chu, Jesu hung pen a chu, hitobang, hitobang hin, gan, ankong a peng in, hitin a peng in, ale, hitia chu, phat a hin suhto le le uva, hiche kut lai ta, hiche kut toh kinai, hiche kut toh kinai, tia hin bol le le u le, a December hung chu, ti na nam. Hiche tobang a hi, hitia hung um hi ding ahin, kei gel dan in. A date chu, a date chet chu dih hin tin hinla, alha be hi dihna lou ding ham, ti hi kei gel dan. Hiche chu nang gel dan hi, achang chu kanel pon, nang ngaidan ahi. Anti-Hall study na kamu nau dungjui tah a vang, Jesu penna hi phalbi lai vang ahipoi. Ajeh chu kelngoi ching ho gamla a um. Ale kelngoi ching ho khu phalbi lai le akelngoi ho chu gam a gepi lou. To chu, kigol hi lai chu sei le. Ama jong, asei be jong kahe he. Ipi chu hile, phalbi lai vang ahipoi. December 25 iman nau khu, hiche khu dih tah a, Rome te koudan dungjui a, amahon winter solstice a kut ana bol nau. Chule Juda te Hanukkah kut, hiche a kut, non-Christian, pre-Christian kut thupi tahtah chu December 25 hitoh ana kitoh jeh a, chule Micah bung 2 chang 1, chang 1, hiche khu nangho lah a Son of Righteousness hung peng ding ahi ti. Ale, chonpina langa Jesu sanga vah jo umlou. Nisa sanga vah jo dang planet umlou banga, chonpina langa Jesu sanga vah jo umlou tina jal ahi. Hiche Juda ten adang dang in, Mithraism in, nisa Pathen pen ni ti si. Hiche chu Jesu Christa pen nikho het ding na aman u. Apen nikho mong ahi ti vang chu, ti vang hi ding. Ahile. Hiche hung controversial thim ding hin, midang toh, Sabbath te toh banga mi toh kinelna khat dan deu hung. I'm ready. Ahile, adang nangma Pathen thu nahet gil na a pat a kahin doh nom khat. Ami chu, amin chu la dai tin hinla, alamkai lang mama tua isei te, GMFDI te sung mama pat a la hung kisem khat. Nang jong na ja kha ding kagingchan na. Pathen in Israel te sanga angailut jo ti khat la khu. Pathen in Israel te sanga angailut jo, vangam quota neite, ipi ipi ham khat ahung min chi, ipi ti, nangin ipi ti na comment nom am? Amahon atahsan dungjui uva asei u ahi a. Kei jong Pathen in mi jouse sang eilungset kati chu. Chule David in jong, Pakai, kei koi, kei hi bang lou lou ma nei ngailut ham ati chu. Chule ama conviction dungjui a hi, Pathen in kei eingailut pen e ti vang hi, Christa hinna nei ho, Pakai a kingam hon vang, hichu ki experience a. Hiche chu experience nei jeh uva, exaggerate abol u ham. Ipi ti le, that is their conviction. Conviction chu, tua nang seidan hile, like, amaho demna hilouva, David in asei chu, Pakai, kei koi kahi a, hibang lom lom a nei ngailut ham, ati chu, ama le ama kisei chu la, na. Ahile, ama sangin nei ngailut joi, ama sangin nei itna asang joi, nei ngaina asang joi ti chu, hiche ho hi dih thei ding ham? Achuba, hiche chu, agao thuphong pa chun, ama knowledge limit ahi ding uva asei hi. Ama knowledge limit na. Ama knowledge ding uva. Hiche chu ama le Pathen kikah thu ahi ta. Ale, tuhin, iboi cheng uvin, hoi hoi a, chenna, genna, duda umlouvin, muntina iboi uvin. Imaban u hi, nang achaina dingin na, imaban u hi movement la, akipan ngal ngal hitan, nung bek bol ding la hithei tapon, ajeh chu, gam khat, gam tum, agam tum khat inei lou va hile, aboi mo mo hitan, tun jong i experience u hin na. A very bitter experience inei tauvin, Phaikhopi a pat hung kidel doh tauvin. Ipi pi hile, a state, a country, aduda kati poi, imin a, eima gam, Pathen ihou nau, koima chan isuhboi lou diu, itohboi lou diu, eima le eima kiboi jongle akhoh poi. i kam sunga i lei le ha jong akikei in ahinla acheng khom i kiti tobang khat in na. Hitobang khat a dinga movement nei ihiuvin. Hichea dinga hi nam mipite le lamkaite ipi thuhilna le vailhahna nanei nom am? Last concluding remark dingin hin sei o. Kei mudan a, ajo a jong kasei ta. I lah uva kipumkhat angai. Kithutoh angai. Hiche masanga chu Pathen anga dih angai. Ipu ipa teu khansetna chonsetna ho jong chu ei chunga kilah u tin, Nehemiah banga. Pathen koma kipehlutna, ipu ipa chonsetna jong phona, ei chonsetna jong phona, tulai a kathing noi kathing chung ti hon jong, mihem bol a mi bol u na ho jong, ipi chu tale. Chu Pathen a ngailhut uva. Pathen a kona ngaidam i chan teng ule, Pathen i gam u sem ta ve. Tai chu Second Chronicle bung 7 chang 14 a, keiman kamina kakou kamite chu hung kineosah uva, achonsetnau lampi akhel uva, kamai hung hol uva ahile, keiman amaho lang ngang tin, chule ataonau kasanpeh ding, chule achonsetnau kangaidam ding, agam u kadamsah ding ati. Hiche khu angai. Hiche alou a chu ipi jat bol jong le hen, itutuhna umpon ti. Ijat in ipi kisei jong le, kalamkai chu hoi ni ama a ding ding kibol hi. Kipa um e pa, tuni nang toh sot thim tah in hung kihoulim in, adeh in nangma hinkho thusim le na lekhabu ji ho le mi tamtah in ana het talou, a upa lang ho bou in ana het hamham nalai u. Ipu ipa teu khansetna ho le thilsoh jat chom chom ho i hung kihoulim in, a last na achaina in, i nampi movement u hi kinga theilou phot, chejom jing ding ahi jeh a, hichea dinga Pathen hetna, Pathen a kibulphu a, ipu ipa teu khansetna ho le, ei tu dinmun a i khansetna ho jong. Galte, koi koi te i tha teng u jong le, gal tha kiti hi, gal lu sa lu hi akibol ding mong, akithat ding mong, kidouna hi akithat ding mong hin hinla. I mi tha dan ho jong hi, hiche jong hi khansetna khat ahin na. Mi hi, khansetna mong mong. Khansetna mong mong. Mihem khat hi, thala khat vei kal dong a thi hin, athi masanga hitia gancha bol a i bolna ho, thil chom chom a i bolna ho ken jong hi, dih kasa jep pon chu hi, hung kisem tha thei uva, ale abana, apoimo pen a lamkai te le mipi ten Pathen het ding, eiho le eiho sung hi, negu chagu na bol lou ding, meithal bou bou a vaihom lou ding, abana, apoimo pen a, kigop khomna, ipi ti le kigop khom ding ham, tia hi kigop khom theina ding panla jing ding, nam mipi ten, organization thah thah, Kuki, Zomi, aduda apan pou pou le, nampi natong kahitai ti ho hi umlou a. Aum ho hi ipi ti le gom khom thei ding ham. Song ja, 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 Japan ti tobang a hi. Tia, thil ja chom chom hi jong le, kigop khomna ding hi pou le, khat, lamkai te hung kihou lhau hen lang khat pom jeng u te ti khat ahung umlou ahile. Kimatha ding tai ti hi. Kasei nom hin, kipa um mama e pa tuni, na phat man dun ta nei pen. Kipa e, kipa e. Muntina um hiche, kakihouna u na ngailhou jouse, nabon un chibai le mangpha.